Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan selamat malam. Jumpa lagi di Aisyah Vlog. Di video kali ini saya mau jalan lihat-lihat situasi di Sungai Citarum dan sekitarnya guys. Menurut informasi beberapa daerah di seluruh Indonesia, berdasarkan informasi dari BMKG, curah hujan di seluruh Indonesia sangat tinggi sampai hampir beberapa daerah dilanda banjir, termasuk di daerah Kerawang guys. Dan menurut informasi Sungai Citarum pun juga meluap. Di video kali ini saya pengen lihat situasi di Sungai Citarum. Di seluruh wilayah Kabupaten Kerawang tercatat hampir 5.000 rumah terendam banjir yang terdiri atas 10 kecamatan di seluruh wilayah Kerawang. Di sebelah kanan saya ini saluran irigasi yang berasal dari bendungan Walaha guys. Kalau kita perhatikan permukaan air agak meluap sedikit, tapi nggak terlalu tinggi guys. Dan insya Allah aman karena air ini diatur oleh pintu di Walahar.
into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up all that we find. Test the waters, oh it's hot. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody knows. Take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby.